nami masuk mahita tabuan mainganata unang ngadong beta di pintu masuk nama bahasa prosesi manomu-nomu prosesi jongjong mahita saluhutna jongjong mahir Udul Mahita. Mari Mahita nomor 10 ya sada saat rodi ayat dulu. Hari
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, manangise na mamalehon hamuliateon, ido na pasangapau, jala mabahedalan, asa hupatuduhot tuibana, hatuaon ni debata. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargugu na sohatu dosan jala para siroha. Hupasere pami rohanami di jolom, jala hupangi dohami tuho, sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asalam hutinggal ho kami nasa dosa nami, jala hutangi ho kami hatam nabadiai, saipaian mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue nadenggak kami, hupangi dohami saluhu nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita nomor 654 ayat 7. Tangyo kamu ma pati ni debata imana tersurat di Heber tulu ayat 12 songonoma didok disi. Matahau kamu ali akadongan sotuk terdapat di manangi sepesia kamu rohana jahat na soporsea na manudalhon debata na mangului. Atong rak mangidugugu mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon naobar tu patimi. Amin.
Mari demahita paras 24 maruduk ni roha topoti sude. Tatopoti madosata tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugo naso hatu dosan. Para siro hamida hami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatot do hami tubu. Jaladang ado kaporsiao di bagasa rohanami hian. Saluhu do hami manibil sianak ka dalammu. Matse godang do pangalasion nami di patimu. Alai ingok mahami ali Tuhan, ala nidenggan di basam, dohot asini roham. Sayunak pengot-ingot akadusa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Say ingok mahami hobbar tuasini roham, dohot denggan di basam, ala ni kuarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami dagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Aidang adong ibarnii, ay saluhu do pardusa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayaka nagabi pitor binahin ni basa-basa marhite-hite siana sini rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bain habang sa parasian, marhite-hite haporsiaon di budarna. Hasangapom ma di debata na dikijang. Amin. Mari demahita 441 ayat 2. Tani debata turpuk epistel ima tersurat di Lukas 10 ayat sada saharodi ayat 10 tolu. Laos dido iba nama tu sisian nai adong ma sada halak namora na marjuara bagas. Jadi
Tarborti matuibana di Pacua Saihon juara bagasi Artana. Kabiri jauba ibana minna mamadot ibana. Ia doi na kubegi taringot tuho. Patuduhom ma paretongan ni juara omi. Aidang terbahe kobe leak ni juara bagasi. Jadi marhusari ma juara bagasi dia nama bahenokku. Ai buaton ni tuakina masianau ha juara oki. Mamakur dangadong guguku. Manehenehe maila au. Jadi sada-sada ma di jou nasa parsingiran ni iduk nai tujuluna. Didok ma tuna parjoloroi sadia sigara romi tutuata. Tuna asing muse didok iaho sadia do sigara romi 100 tuhuhan eme gabi didok tu ibana alak masurak mi dungi surat tomma 20. Au pe hudok madihamu luluihamu madihamu ale-ale marhite-hite mammon nageduki asa ia duksudai gabe dijakko mahamu tu bagasan akka parmianan sugut. Asa molo sohaposak kamu mengaradoti mammon nageduki ise maatong pasahat tuhamu arta na tutui dang hauluan sada anak somang 2 iduk sai hosoman nado nasada haholongan nado nasada nari hobaran nado nasada toisan nado nasada nari dang hauluak kamu debata rap dohot mamboni ido sahakna martua do akan na tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin.
Fred Mahita nomor 470. Tidakko maha porsiao tai songon nahina tidakko ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siatot di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhatan atau maon na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua turu dong ditanam na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba amanai pargugu na soha tu dosani di sima ibana pemamulak sugut tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohon namate au porsea di tod di parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan badia doho di hasesan di dosa doho di atai na madok mula mangulu do sogut daging ni halak nang mate doho di hangoluan na sorasuda amin. Uriani tuhata tabigi matiting di mingguta sadarion Minggu 10 September 2022 na parjolo gowarni mingguta sadarion ima minggu pasapuluh paton dung Trinitatis topik minggu di patibul di batado akan adangol gowarni minggu nanang ro ima minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis inganan pertanyaan lingkungan taidama di warta stensilat tai pasahat tohonan guru huria Bible Pro dohot diakones di hari minggu sadarion di patupa huriata HKBP do ulaun pasahat tohonan tu 12 halak guru huria 2 halak Bible Pro dohot 10 pitu halak diakones niuluhon ni opui eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar ni hasuhuton ni HKBP Surabaya Resort Surabaya Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur ulau ni dipatupa di permingguan pukul 10 WIB rapat MPS
Dari 10 sia 1 September 2022 di Patupa Huriata HKBP do rapot Majelis Pekerja Sinode MPS HKBP nama ringanan di gedung Raja Pontas Lumban Tubing. Borhat do Padita Risota songon anggota MPS madohoti rapoti. Nah sorang nah berjulu nah di hari Senin 12 September 2022 di basa-basa debatado sadadak danak boru di keluarga Santofia Lumban Tubing inangi Bue Parida Boru Simatupang sian Jalan Balige lingkungan Korin. Nah baduahon na di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 di basa-basa debatado sadadak danak boru di keluarga Amang R Sitanggang inangi A Boru Simanulang sian Sigopulon lingkungan Immanuel Sigopulon. Ruas nataba mamuka hari Minggu sadarion gabi ruas ni Huriata ma keluarga Payan Patsamotan Lumban Tubing inangi Diana Dame Parhusip dohot tolu halak yang nakon nasida pida huria sian HKBP Sekupang Resort Sekupang Distrik 20 Kepulauan Riau sonari maringanan di lingkungan Sion. Namoding nah di hari Selasa 10 September 2022 nungajumolo marujung ngolu ruas ni Huriata ima Amang Bonar Robin Hood Lumban Tubing opung Kelvin tutup umur 67 tahun nah hinabaluhon ni Surta Boru Sipahutar sian Said Nihuta Lumban Maradang lingkungan Nomensen 2 songoni matiting di mingguta sadarion taringo tu titing perhepengon taida ma di warta stensilatai mau lihat ma di tuhata mau lihat nang dihita saluhuna. Mari demahita 564 las marohata di tuhata debata. Dameni debata na sumurung sian salu naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas ni huria nahina holongan hamuak kamang dot hamuak kainang tarlumubi aka calon guru, calon di Welpro, do calon diakones, na naing majalo tohonan sadarion, tapuji tuhata, ala bui hita, sadok HKBP di bagasan sadarion, patupa ulaon na macay rikoton di pardalan ni pakubasyon ni HKBP di Portibion ima say taharikoton do jala say dihasi holi debatado adong siya tonga ni pamatang ni Kristusi na ulu mamilihon nguluna pakeon ni tuhata pararat barita na macay uli barita haluaon nasian Tuhata Yesus Kristus.
di bagasan sadarion tung tapuji di Tuhan ta'ala ia jamita nanaeng mamakulingi hita ruas ni HKBP di Piara Jaon nang di Saddo Portivion tarlumobi mamakulingi akadonganon naong parade dirina songoni leleng di parsikolaon laho gabe partohonan nago tikit itonga-tonga ni HKBP ima na tersurat di Pesalmen 110 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia songonodo tersurat di sini. Mamuji mahamu ale akan aposo ni Jahoba. Puji hamu magowar ni Jahoba. Pinuji magowar ni Jahoba. Olat nion rodi saleleng ni lelengna. Sian habicaran ni mataniari rodi hasuduta do. Si pujion goarni Jahoba. Tumibul do Jahoba sian luhut akabangso digijang ni akalangit do hamuliaon nai. Tungi sema songon Jahoba de batatai tibo ibana marhabangsa HP di paserep dirina manatap nadiaka benua gijang dohot nadi tanoon ibana pahehehon namet-met sian orbuk di patibuldo napugusi sian gabbo laho pahudul honibana top dohot akaraja ni bangsona ibana payan perempuan nahol di jabu gabe ina nalas roha mida aka anakna haleluya ido sahatna hamu kadongan hamu kadongan di Huria Lutheran di Portivion mamuka abad pasaplonopon satu nuaeng adong gosada hata namang gobarhon hina bagas hina togu ni hapor seaon ni sihuton Yesusi ima naginoaranna status konfesionis ima sadaha porseaon na jinalo na pineop na hinaposan taringot tu sada isi ni porseaon nasoboi iba ganggu A manang B dang boy di tonga-tonga ido na pinatuduhon ni si Martin Luther dina diancam Kesar do akka uluan ni Huria nanaing di pai baru ibana ujui asa diucat ibana isi ni haporsiaonna ima sola fide sola grazia sola scrittura molodang diucat ibana isi ni haporsiaonnai parmaran ma adupanna dingoluna naboy do ibana agon hosa ale sahat ma ibana
tu status confessianus. Dang boy A, dang boy B, manang di tonga-tonga, ikon A, ikon sada. Dido ibana ma sonon. Tunasida na mengancam ibana. Di atas Jerman dido, hier stehe ich kan nicht enden. Here I stand, I cannot change. Di son jong au, dang tarbahenau muba. Sian isini hapor seonai. Hamu kadongan di padan narubi arong botolu na poso ni bangsoi. Natongon di bagasan pengaruh ni Huaso Raja Nebukadnezar di habuangan. Allah hinatugu ni haporseon nasida di debata. Diancam Raja Nebukadnezar do nasida. Molodang di sobaho debata gana-ganaku. Susah mangulum jalaguan ho sama ho. Alai Roma ibana sian hapor seon na tugu tu debatai. Dido ibana masongonon di Daniel tulu 17 tu sablalu. Alin Nebukadnezar dang pola alusan nami ho taringo tunani do mi. Alai nang Solomo rohana ikon botoon mudo alera janami naso olohami mamele tuaka debatamu manang marsomba tu gana-ganan sere naong pinajongjong mi. Jala di padan baru hapor siaon status konfesionis nasongonido na di guriton Apostel Paulus. Tuhuria narong di Rom. Ala dang macetak kasongon dia do masa depan nasida. Molo saya di huton Kristusi. Tarumubi wujui Kaisar Nero, Kaisar nasida. Dido ibana ma isinia porsiaon nai. Ai gomosdo ditiup rohaku dang tarbain sirang hita sian holong ni rohani debatana di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Manang bahenon ni hamatean nang hanguluan nang bahenon ni akka suru-suruan nang akka harajaon nang namasan waeng nang namasa sogot nang akka hagugupe nang baenon ni nadigijang nang naditano naditoru rodi nasa na tinopape dang tarbain sirang hita sian holong ni rohani di bata. Jala di ngotamudo sadanari ni do ni bana ala di boto di bana do na dang manoktong hita mangolu di portibionati pesi uton Kristus hita di do ibana do. Di Filipi sada ayat 20 sada ai Kristus do hanguluan diau laba nang hamatean. Hamu kadongan hapor siaon na tugu na sonido na pinatol hasni par pesalmen 110 tulu ayat sada tu siai dina dipuji ibana debata digoari ibana do si bos sirina buasa ikon pujion na debata siam manugot satu borngin jala rodi saliling-liling na digoari ma di ayat pitu tu siai songonon ibana pahehehon na met sianorbuk dipatibul na pogosi sian gabbo laho pahudulhon ibana top dohot akaraja di bangsona ibana payan
parupuan nahol di jabu gabe ina nalas roa mida akka anakna hamu kadongan ibana pahehe na met di hata hibirna didok dal na met jala sedenari ibana patibbo sian gabbo akka nahurangan akka naso tarbaen ibana manggohi narikot di ibana akka naso arong jaminan di ngoluna akka na pogos akka na ditoru ni standar dido ima abiyun hata hibirna omma akka naso mardiha-diha na mangulugan upari pedang tarbaeheutsa marhais martuduk di manogot panganon botari akka abiyunon ima akka na ditoru akka naso tarbahen jongjong digijang di patna tarbahen di batado patibul nasida dangholan gabe orang biasa alai gabe satibbo-tibbona ditirken ni hajol maon ima gabe raja amu kadongan orbuk omah bahasa laho manggobah tuita dang arong hira gunana orbuk asugari tano adong gobe gunana gabe pupuk gabe napu on orbuk daktarida jamaah pedang bui hilalan omma orang-orang yang dianggap tidak berdaya tidak berguna tidak ada artinya dalam hidup ini alai barita ni tuhata hapor seaon ni parpasemani mandok debatado patibul nadangol ima tobik ni jamitata nadangol na duai sada nakin dido hataibirna dal napugus sadanai orang-orang yang sangat membutuhkan yang tidak bisa berdiri pada kakinya sendiri orang-orang yang berkekurangan abiyun nasida boy di patibbo di bata gabe raja amu kadongan mulo mamereng hita tu sejarah ni hajol maon mace bahat do nabui goa rota contoh-contoh ni hasisitong ni hata ni parpasalmeni nagabi hata ni debata nagabi jamita tu hita di bagas sadarion na met naso di tadda manangise boy gabi pangaraja ingot tamu dorate si Barack Obama dari kulit hitam nah di bagasan sada bangsa Amerika nasa tusonari arong dope diskriminasi di tonga-tonga nasida mararopon akka na berwarna hitam tarumobi boy ibana gabe presiden ni Amerika na tarbarita na dingga jala di tonga-tonga ni bangsot tape arong sada na margoar Joko Widodo na gabe presiden ni Republik Indonesia on na terberita di Sandok Portibion ati petiki poso iwana mangolu di pinggir-pinggir sungai dan sering di usir-usir radot amungna tidak dipandang oleh siapa-siapa gabe presiden jala dia holongi aka bangso di Portibion gabi presiden ni G20 nuaeng jarang do na boy songoni na met di patibbo debata daku boto hamu kadongan ruas ni AKBP di Sandok Portibion di alami hamu do hasistong nion di ngolumu di ngolu ni pinoparmu di ngolu ni akka generasi na upo parhita na sitong do
panidangion ha porsiaon ni parpesal menon na dipatibbo de batado akka nadangol sian orbuk akan na membutuhkan sian gabbo omma barita nauli si barita honon ni akka berberita nauli adorak sosaha tau tuna pasahat renungan jami tahun tu akka dongan anggit tahun do ibotot tahun dinggad dora tapa sukuton tu dirita sendiri dung tabege hina bagas hina togu ni hapor siaon ni parpesal menon saya ada suku-sukun ima ahado di patupa bangso ni debatana jolo ubahen na boy adong songon si Sadrak Mesak Abednego ahado di patupa bangso ina jolo uban na boy adong parpesalmen namang katidakon naso mungkin do di debata ahado di bahen bangsoi ubain na di bibil taon macay godang taida hapor siyaon na macay tugu ito nga ni bangso ni di mata au sada sian isi ni tangyaku ima molodung di pabakit di patibbo di patibbul de bata ngolu ni ruas ni HKBP sotung dirina di patibbo-tibbo alai balik sama songon parpesal meni pinuji made batas yang manogot sahat tu borngin sian habicaran ni matanyari satu asudutan ganu pari saleleng nileleng na ala ibana dona patibbo au sian orbuk molo hingot na jolo au ngoluku uju di Samosir uju di Silidung uju di Garoga uju di pedalaman ni sema au alain waeng nunga dipakai di batau gabe orang-orang penting di negara, di perusahaan, di tentara, di polisi unang do alani cagokuri alayala debatado na mangucca tau na patibbo au sian orbuk sian orang yang tidak berharga sian hala yang tidak siapa-apa dan tidak apa-apa gabe orang-orang yang dihargai gabe para pemimpin alain waing sahab mau tuhamu akka calon guru calon biwel pro calon diakonis macai rikot do jamita sadarion peoponmu bilang-bilangan ni roham ni todim nunga sahat to tusi nunga sahat to tu hapor siaon na songoni au songon epurus ni huriatta di boto hamudo sadar dohami na 5 pimpinan di bona ni tahun 2020 sadai ahamahami Tuhan dia terbaik kami Tuhan manggarar utang ni HKBP tu dana pensiun nasai godang 144,7 miliar orbu dohami dadong na terbaik kami uju krisis COVID do pe portibion alai hamu kadongan hudo matuhamu di pabakit de batado hita KBP terbaik kita do mana lesehon utak tai satu bonani bulan siai nunga 120 miliar naung pungu molo taetong pelean ni HKBP na paduahon do namar boho setiap tahun na ditongos tu kantor pusat danga dong nasai satao nunga sia sado HKBP alai tu hatai na mando sonari boy do patibon na hita na met naso di patudu ibana do jala tangyakta
sidung manian di ujung ni bulan siawon adorak sosinu di si 144,7 miliar dipakai dewata termasuk ruas tak akan met na somar dihadiah papunguhon sian program 1000 sampai bui masa akanggiku guru Bibel Pro Diakones sotung lauho tua kahuria 0 hapor siaomu songon par pesalmen adopanmu do ano naka guru aka generasi muda na ateis nuaing na so porsea di hagugun ni debata nunga porsea dia hapistaran ni hajol maon sotung taluho mangajarhon na tarbain debata do babakit akan apugus sian orbu patibu na sida tarungobi di akka inganan na macagodang akka anak dok boru ni huriata na monglu di bagasan hapugoson sotung lupa ho mambuan kabar baik taringot tu hatan ini batao sotung nimmu hidu tutubah dang maragugun tu hatai tinaom mak turpuk ni baon sotung nimmu iko sah dohotong gabe songon par pesal meni mengajar-ajari ruas ni huriatai dak dana satu na lansia na tarbahin di batado patibo aka nadango tarlumubi aka calon diakones nanaing makubasi akan naso mardihadiha akan namar sahid akan adangol sotung lam didodoni ho dibuat ko kabar yang buruk yang mengatakan memang ido nasibmu ido turpukmu no ikon patadahonomu do na debatatai pargugu na suatu dusani si tolu sadai tarbahesa do pabakit nasida sian ketertindasan kebutuhan terlumubi haguruan nate tawoto do takas di sejarah ni akabipi sian tonga-tonga ni akasitua na jolo di pabakit aka misionaris aka baditata aka guru seding na borhat mamaritahon barita nauli taringo tu Kristus na membebaskan ni masuk matuson mengajar-ajari anak dok boru ni ruasta di sandok tapanuli rayaon dungi meret tua keinganan nasing di duru ni tapanuli rayaon mandok debatatai tarbaini bana do patibo nadang tarungubi aka diakonesta di pajongjong ulaon hadiakoneson di tonga-tonga ni aka BP molo di Indonesia on dan apalah songon HKBP hita secara khusus pajongjong tohonan hadiakoneson asa tahu basi akka naginoaran ni hatanan waing dison nadang marhite ulomu mangasahon goar ni tuhata do mangasahon akka parbinotoan na naung pinar sejarahmu pabakit nasida akka ruastai nalungun situ tu rohana na tu matangis na swarong guguna asa ditadda jala saut ujungna dipuji debata na tuk mambai na met satu adong gusada anak ni HKBP na di pagodang-godang di pantai asuhan Elim Syatar dakui ngok margana alai ibana di Riau gabe anggota dewan sian aka anak yatim piatu jala songonido na jolo mantan bupati Simalungun JR Saragi sian aka anak yatim tarumubi aka calon Bibel Pro taboto do sejarah na buasa di pajongjong HKBP
Habibel Proan. Imasa nasida membuat berita nauli penginjil perempuan tu akaparopuan nang dakdana mengajari nasida asa boy di nasida argado nasida di jolon itu hatta boy ikom berkembang jala berperantong parapuan ni HKBP jala alani ulaun ni Bibel Prodo macai bahat nuai di sandok Indonesia parapuan ni HKBP gabi tokoh-tokoh sian metian somar dia asa istimewa do hatani di bata tuhamu tolu partohonan sederio asa barita homma hatana marite ulom sotung balik sa na di barita oko ate songona berdialog majo ate buido ametono muna hatani itu tahun sedarion calon guru Boido calon Bibel Pro, Boido calon diakones, Bibel Pro nami, calon Bibel Pro nami. Au soni do tike met. Tahun 60-an. Bapakku buruh kasar. Ibuku meninggal waktu saya masih 5 tahun. Kami banyak 11 orang. Saya tarilu doa molo met. Acit ningolui alai lawa mar sekolah minggu diajari aka Bibel Pro doau adong Bibel Pro nami ujui boru nenggulan memang begak jeling gasro halau mar minggu begak songon hala Eropa diajari mami porsea mau asa nak pelawau tu hauma dinagojor yalang naditoru haumaku dung songoni leleng hurus mamuka sian mangobak satu na menggadui merbabo topu dipangat na ditor tuani ma diajari Bibel Proi nape songonong ngolum boy no dipatibu di bata jala sitong gabi pur sini ikon dohonom budui di pangajari om tarlumobi di partikianon Mace bahat nadangol di Portibion, nak pelam maju Portibion, lambahat dotong nadangol. Boan ma barita na dihaposi par pesalmeni sedario. Ngapu iberate tuamu? Peo pung ipurus nami. Bohra tahu tu dia pe ditugas soko ipurus nami. Barita honokuma, barita nauli. Ini bukan omong kosong, kata-kata kosong. Ini benar dalam kehidupan para pesalmen, dalam kehidupan orang-orang percaya, dalam kehidupan bangsa-bangsa di dunia ini, termasuk Indonesia. Sadia lelek kita dijajah 350 tahun. Sangat rendah kita dipandang oleh Belanda. Dan setelah kita merdeka pun masih rendah. Alai dipabakit ibana doitan waeng. Harap rohata. Tahun 2045 gabi negara maju Indonesia. What is impossible becomes possible. Jala ido HKBP, haporseaon ni HKBP. Ido siaja honota tu saddo sudut di HKBP. Sotung gabe masuk tu pangajarion ni akan apistar nuaing. Dangadong debata. Dangadong peran ni dewata di Portibion. Balik sama ajaro kita. Amin. Martang yang baik. Mulai tema Tuhan dihatam naruar sian hapor siaon ni nabosom par pesalmen. Nagabi diguriton gabi hatani dewata dihami. Terbaik kodo patibul patibu akan ada angol gabi akaraja dohot donang akaparupuan nahol di pasu-pasuho dakolan sadayana konna alai adong akayana konna namambain lasrohana di jabuna nungawi dahame Tuhan di ngulunya kana porsea
dohot man di nguluni ruas ni HKBP mamuka di pajong joko huriamon satu nuai mangulu di bagasan partikian na meragukan hatauonmu do ali Tuhan, meragukan hatauonmu na tuk do gogum puasom dalam olah kodo debatana songoni tumi bodoho sian akka debatana tinadani jolma di portibion tarbain ho Tuhan pabakit patibul akan adangol sian orbo sian gabbo dodaka ina nahol gabigo lasniro Tuhan asima rohamu rupi mahami ruas ni HKBP di sandok portibion mangameton hatami asa hupuji hami goarmu ganup hitsa hami sian puduman nami sahatu mulak musiami mudum jala roh disaliling dililing ma Tuhan asima roham patau mahami sudi ruas ni huriam hot marapor saun na tugu songon nidok ni parpesal meni luas mahami sudi anak dok burum di sadok HKBP manang yakon 30 sada nanaing majalo tohonan haguruon bibel pro doh diakones sadarion asa nang nasida Tuhan makaposi hapor saun na tugu na songoni jalat di patau hoi nasida asa boy mamaritahon mangajarhon hapor saun na dus angge lam tabba Tuhan na porsea di ho lam tabba na tugu hapor saun na di ho lam moru Tuhan di patikian sonarion dinago akka tantangan na diadopan ni akka bangso tarumobi ruas ni huriam dina mangalului na rekod di ngoluna satu mandungdung sita-sita na asa hot na sida Tuhan marapor saun di ho unang meret siya ni balik saboy na sida Tuhan makatidak ko ni itong-atongan ni ngoluna tatak masada-sada calon guru di son calon bibel pro calon diakones pakulingi mariti tordim roha ate-ate nang tordi nasida asa boy nasida Tuhan borhat di bagasan hapor saun na tugu tujulum satu kinari majalo tohonan na badiay siyako jala borhat Tuhan tu sabdo inganan di Indonesia nang didurun Indonesia mangulahon tohonan nasida tohonan haguruon parjamitan tohonan penginjil perempuan tohonan diakones di tonga-tonga ni huriam nahina ulungami asima roham dung di jalo nasida non tohonani hu paposon hami matuho nasida asa hot di hapor saun na tugui mana ngahape na masa songon pinatuduhon ni si Martin Luther Apostel Paulus Sadrak Mesak Abednego nang songon na pinatuduhon ni akka ruas ni huriam HKBP sian abad na salpu satu nuaing dang muba na sida Tuhan di hatuguon hapor saun na sida diho na tarbain ho patibo akan adangol gabi akaraja mau lihat madiho luas mahami manang yakon saddo HKBP asa marlas ni roha nasida sudi hami sadarion ay tabbama pangula 30 sadahala dongan nami Tuhan mangulahon-ulahon pinasahatmu Tuhan
ima ulaon mameritahon berita nauli, ulaon marmahane, ulaon makubasi, ulaon pasahat hatam di tonga-tonga ni portibion nuaing. Asa gabe parbarita nauli na mambuan pakirimon na mangulu hami, na mambuan optimisme, na mambuan hamamalum, na mambuan lasni roha. Unang matuhan balik sa mau lihat madiho. Utangnya ko kami sudi akka pangajari, nang mangajar-ajari akka anggido iboto namion. Asa boy na sida kompeten mangulahon tohonani. Asa mangulu na sida di bagasan hadaulaton, habadiahon, kesalehan. Jala asa burju na sida mardongan saulaon itonga-tonga niya kabipi. Sudiya ka padita guru bibel prodo diakones naong manugu-nugu aka anggido iboto namion asabui sahatu partikian songon nuaing utangnya ko kami Tuhan loas mana sida marlas ni roha ay nungaro generasi muda manguduti ulaun nasida salilingon basa tami tangyang namion mga saonggor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari mahita laos tapasahat piliata. Amen.
pasahat tohonan na parjulu pasahat tohonan guru huria marede mahita tu portibion narudduti borhat maho. Ali akadongan na jongjong do nuaeng di juluta akadongatan na poso na marsiajar na salilingon di Sekolah Tinggi Guru Huria Seminarium Sipolon asa gabe guru huria nasida di Huria Kristen Batak Protestan ubayan na marpungu hita dison ala nang monang nasida di eksamen nabura pinamasai huhud ala naing pasahaton tu nasida sadarion tohonan haguroni atong rap mahita mangido gogo do pasu-pasu sian tu hatai di nasida asa mardongan gogo nasian debata nasida mangula ulaon na pinasahat tu nasida atong tangihon hamu majolo poda taringot tu tohonan guru huria na ikon ula honon muna na parjulu dongan ni padita doham manguluhon jalan mamata-matahon ruas ni huria na masuk tu huria Kristen Batak Protestan hamudo dongan ni padita laho majamitahon hata hanguluan natar surat di padan Nairobi dohot padan baru di tonga-tonga ni huria si pasahaton Tuhan paduahon ala parjamita di huria hamu bahenon munama nasa gogo muna marmahani biru-biru ni Tuhani ima akar ruas ni huria na balga nang namet-met na poso dohot nama tua namar sahid dohot nahisar na jekel dohot na burju apulan mu nama akka namarsa tukolon muna akka nama balu dohot akka na tading maete napatuluhon laosoni apoan muna halak si pelewegu dohot akka parugamo na simpe namanibil sian hatani debata dohot sian huriana asa dohot nasida marsaulihon na pinatupan ni Tuhan Yesus o jahan ni hapor syautai paupaton ala guru di Huria Kristen Batak Protestan pasahaton mamu setuhamu akadak danak siajaron muna si togu togon muna
tabania kapar binotoan sikola ajar horon muna matu nasida nang hatani debata anggiat tartugu nasida tu panadaon di tuhata Yesus palimahon asa saut akan nanido odeng ikon marparange nadenggan mahamu dijolo ni debatado dijolo ni jolma tau tiruan mahamu dia akan napi nasahat ni debatado hamu sadok hata naung pinasahat tuhamu rado tihamu masyan nasaro amuna khobar tuhata ni debata nama mulini pabuan naung sadaro amuna mangoloi salu nai di jolo ni huriana dok hamuma mau lihat Romamu 7. Ali Doklas Parhusip SPDK Hupas sahat matuho tohonan haguruon dohot parjamitaon di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak ama anak dohot tondi porbadia Ali Henry Saputra Lumban Tobing SPDK Hupasahat matuho tohonan haguruon dohot parjamitao di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia di pasu-pasu di patiur di pargogoi jala di togu-togu tuhattai maho marhite-hite toddi porbadia mangulahon ulaon muna asa gabe pangulana burju hamo mangulahon ulaon nadenggan mar parbuehon parbue nadenggan rodi saliling ni liling. Amin.
Ale Rudianto Sihotang SPDK. Upasahat matuho tohonan haguruon dohot parjamitao. Di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ali Risman Manurung SPDK. Hupasahat matuho tohonan haguruon dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taima hamu. Mangulahon ulaon muna. Marhite-hite todi porbadia. Asa gabe pangulana burju hamu. Nama parbuehon parbuena denggan. Rodi saliling nililingna. Amin. Ali Leonardo Saragi SPDK. Upasahat matuho tohonan haguruon dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak dohot tondi porbadia. Ale Surung Febrianto Lumban Tobing SPDK. Upasahat matuho tohonan haguruon dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taima hamu. Marhite-hite tondi porbadia. Mangulahon ulaon muna. Asa gabe pangulana burju hamu. Nama parbuehon parbue nadenggan. Rodi saleleng ni leleng. Amin. Ali Ganda Pratama Sibarani SPDK. Hupasahat matuho tohonan haguruon dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak dohot tondi porbadia. Ale ASEAN Gunlin Manurung SPDK. Hupasahat matuho tohonan haguruon doho parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan.
marhite-hite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai mahamu marhite-hite ton di porbadia, mangulahon ulon muna. Asa gabe pangula nabur juhamu, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ale domutua sinaga SPDK hupasahat matuho tohonan haguruon dohok parjami taon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite gowarni de bata ama anak do tondi porbadia. Ale Bakhtiarda Hilmar Sinaga SPDK hupasahat matuho tohonan haguruon dohot parjamitaon di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai mahamu marhite-hite todi porbadia, mangulahon jong-jong donuaing di Juluta akadongata nong marsiajar di sekolah tinggi Bibel Pro di Laguboti asa gabe Bibel Pro nasida di Huria Kristen Batak Protestan nunga marujung parsiajaran nasida di Tiki Nasalpu jalan nunga di bolus nasida Tiki marsiajar praktek sadarion naing pasahaton matu nasida tohonan Bibel Pro. Atong rap mahita mangido gogo do pasu-pasu sian tuhatai di nasida. Asa mardongan gogo nasian debata nasida. Mangula ulaon na pinasahat tu nasida. Hamu aka nanaing majalo tohonan parjamita ina manang Bibel Pro sadarion. Tangion namu majolo poda taringot tu tohonan parjamita ina na ikon ula honon muna. Parjolo dongan ni padita dohamu manguluhon jala mamata-matahon ruas ni Huria na masuk tu Huria Kristen Batak Protestan. Hamudo dongan ni padita lahu majamitahon hata hanguluan natar surat di padan narubi dohot padan naim baru di tonga-tonga ni Huria si pasahaton Tuhan ala parjamita di Huria hamu bahenom muna ma nasa gogomuna marmahani biru-biru ni tuhatta ima akar ruas ni Huria na balga nang na metmet na poso dohot na matua na marsahid dohot na hisar na jekel dohot na burju apulam muna ma akana marsa
tukkolon muna akana mabalu dot akana tading maete. Patuluhon laosongoni apoan muna halak sipilbegu dot aka parugamon asing pe. Na manibil sian hatani debata do sian huriana asa dohot nasida marsaulihon na pinatupani Tuhan Yesus. O jahan ni hapor seotai ala parjamita inahamu di huria Kristen Batak Protestan tumakas ma pasahaton Tuhamu pakobasion di tonga-tonganya kaina namar baju dohot akadat dana. Akup ni parbinotoan di hata ni debata si ajar honon si poda honon jala si radotan munado pakobasion na apit tu nasida. Palimahon asa saut aka nanido odeng ikon marparange nadenggan mahamu di jolo ni debata do di jolo ni jolma tau tiruan mahamu diaka na pinasahat ni debata Tuhan sadok hata naong pinasahat Tuhamu radoti hamuma sian nasa rohamuna khobartu hata ni debata nama mulini pabuan ang sadaro hamuna mangului salhut nai di jolo ni huriana dok hamuma. Mari demaita. Ali El Sheria Hutahayan Sarjana Misi Hupasahat matuho tohonan parjamita ina manang Bibel Pro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ale Lucy Handayani Simatupang hupasahat matuho tohonan parjamita ina manang Bibel Pro di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di batiur, di pargogu, jala di togu-togu tuhat tai mahamu, marhite-hite tondi porbadia, mangulahon ulaon muna. Asa gabe pangula nabur juhamu, nama parbuehon parbue nadinggan, rodi saleleng ni leleng. Amin.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang sasadahodo na patauho na kanaposom na sinurum tuaka huriai hodo na mangalehon huaso dohot hamalon asa tarida jala tibbul ulaunmi alani umbain na rohami marhite ite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho pati urma rohani akan naposomon iring-iring manasida marhite ite tanganmu na badiai sai pamalo manasida mangulahon tohonan na pinasahatmu tu nasida sadarion asa ture ulaun nasida di bagasan huriam jala rarat harajaonmu tu lihat portibion sailehon matodim nabadiai mangarajai dohon manugu-nugu nasida asa tartogihon nasida akadongan na naung hinokop ni anakmu marhite-hite mudar na nabadiai mulak tuho asa raphami di hasonangan pasangapon ho di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Saat maitan waeng kadongan tu pasahat tohonan diakones mare de mahita husuruho laos Roma jongjong maka calon diakones. Alia kadongan na jongjong don waing di Joluta akadongata naung marsiajar di sekolah tinggi diakones di Balige asagabe diakones nasida di Huria Kristen Batak Protestan nunga marujung parsiajaran nasida di Tiki Nasalpu jalan nunga di Bolus nasida Tiki marsiajar praktek sadarion naing pasahaton matu nasida tohonan diakones asa mardongan gogo nasian debata nasida mangula ulaon na pinasahat tu nasida hamu aka nanaing majalo tohonan diakones sadarion tangion hamu majolo poda taringot tu tohonan diakones na ikon ula honon muna naparjun pangula ni huria dohamu mangaradoti akka ulaon para sirohaon di tonga-tonga ni huria dohot di masyarakat paduaho ragam do akka ulaon para sinirohaon na pinukan ni huria songon dalan majamitahon asi dot holong ni rohani debata ima
pengubation. Dohot sumarihon akan narikot di namar sahid. Pature-turehon akan namar dang. Pature-turehon akan tadi maite. Mengurupi akan napogos dohot akan di bagasan asusahan. Manukoli akan nama balu dohot nama tua. Mengurupi akan sudagu. Patuluhon siapulon do akan marsak. Si torangan muda do rohani akan namar si taonon. Si tukolan muna do hapor seaon dohot pakirimon ni akka nanaeng madeli. Paubaton ula honon muna do panogunoguon asa diboto halak menjaga hahipason ni pamatangna. Asa diboto jala diparangehon parangena dinggan. Palimahon manang di dia pe pajupang hamu dot halak narikot manigor urupan hobas mahamu mengurupi hobar tu na tarpatu pahamu so mamereng upa paunopon gabe parasiniro naolo doho mamarangehon parange natama di jolo ni debata dot di jolo ni jolma molo naung sadaro hamu manguloi salut nai dok hamu atong hobar tu pangoloyon muna na songon padan muna tutuhatai pasahaton matuhamu tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan mare de mahita. Ali Erni Mesalina Hutauruk sarjana agama hu pasahat matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite gowarni de Batak ama anak doton di Porbadia. Ali Lindawati Siahan sarjana agama hu pasahat matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite gowarni de Batak ama anak dohot tondi Porbadia.
di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai mahamu marhite-hite tod di porbadia, mangulahon ulaon muna. Asa gabe pangula nabur juhamu, nama parbuehon parbue nadenggan, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Pipi Melda Sitorus sarjana agama. Hupasahat matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak doton di porbadia. Ale Sulastri Sinaga sarjana agama. Hupasahat matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak doton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogo, jala di togu-togu tu hatai mahamu marhite-hite tod di porbadia, mangulahon ulaon muna. Asa gabe pangula nabur juhamu, nama parbuehon parbue nadenggan, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ali Once Kartini Siregar sarjana agama. Hupasahat matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak doton di porbadia. Ale Iska Rotua Simanukalit sarjana agama. Hupasahat matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak doton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di togu-togu tu hatai mahamu marhite-hite tod di porbadia, mangulahon ulaon muna. Asa gabe pangula nabur juhamu, nama parbuehon parbue nadenggan, rodi saleleng ni leleng. Amin.
Ale Agres Suryanti Siahan Sarjana Agama. Hupas Sahat Matuho Tohonan Diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak doton di Porbadia. Ale Cahaya Purnama Hutauruk Sarjana Agama. Hupasahat Matuho Tohonan Diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak doton di Porbadia. Di Pasu-Pasu, di Patiur, di Pargugu, jala di Togu-Togu tu hatai mahamu marhite-hite todi Porbadia, mangulahon ulaon muna. Asagabe pangulana burjuhamu, nama parbuehon parbue nadinggan, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ale Yusnia Pratiwi Sarjana Agama. Hupasahat Matuho Tohonan Diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak doton di Porbadia. Ale Eroniati Alentina Lumbang Gaul Sarjana Agama. Hupasahat Matuho Tohonan Diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak doton di Porbadia. Di Pasu-Pasu, di Patiur, di Pargogoy, jala di Togu-Togu tu hatai mahamu marhite-hite todi Porbadia, mangulahon ulaon muna. Asa gabe pangulana burjuhamu, nama pabuehon parbue nadenggan, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ale Riris Hotnida Situmeang Sarjana Agama. Hupasahat Matuho Tohonan Diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak doton di Porbadia. Ale Rika Napitupulu Sarjana Agama. Hupasahat Matuho Tohonan Diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak doton di Porbadia.
di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai mahamu marhite-hite tondi porbadia, mangulahon ulaun muna. Asa gabe pangulana burjuhamo, nama parbuehon parbuen nadinggan, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ale Tia Nurianti Sitorus, sarjana agama. Hupasahat matuho, tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadi. Ale Windah Maya Sari Simbolon, sarjana agama. Hupasahat matuho, tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai mahamu marhite-hite todi porbadia, mangulahon ulaon muna. Asa gabe pangulana burjuhamu, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ale Elsa Sofia Meliala Samosir, sarjana agama. Hupasahat matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ale Priska Sismilen Sitinja, sarjana agama. Hupasahat matuho tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai mahamu, marhite-hite tondi porbadia, mangulahon ulaon muna. Asa gabe pangulana burjuhamu, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng ni leleng. Amin.
ale putri delima simbolun sarjana agama. Hupasahat matuho, tohonan diakones di Huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak doton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat tai maho marhite-hite tondi porbadia, mangulahon ulaon. Asa gabi pangula nabur juho, nama parbuehon parbue nadinggan, rodi saliling ni liling. Amin. Martangiang mahita. Tuhan di batama nami na di benua gijang, sasadahodo napatawo na kanaposom na sinurum tua kahuriai, odo na mangalehon huaso do tamalon, asa tarida jalatibul ulaonmi. Alani umban narohami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho. Patiur marohani akan aposomon. Iring-iring manasida marhite ite tanganmu nabadiai. Saya pamalo manasida mangulahon tohonan na pinasahatmu tu nasida sadarion. Asa ture ulaun nasida di bagasan huriam. Jala rarat harajaonmu tu lihat portibion. Sailehon matodim nabadiai mangarajai, dohot manugu-nugu nasida, asa tartogihon nasida akadonganna naung hinokop ni anakmu, marite iti mudarna nabadiai, mulak tuho, asa raphami dia sonangan pasangapon ho, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasal tami tiki lau markor sian akka nabaru majala tohona.
Nuhing sahat mehita tu acara nama dohata ador super sahata mi partikian songono ma partordingna na perjuluan non madohata imanan wakili akan na baru majalo tohonan upasahatamen non tu botonami diakones Erni Mesalina Buruhu Tauruk sarjana agama. Napa dua hon mewakili Huria HKBP Raja songon inganan manang bulahan amak upasahatamen non tomanami situa M Simorangkir. Napa toluhon mewakili distrik Indonesia bagian timur termasuk Madesi HKBP Surabaya Rap Roman non amanami pareses piga padita resort dohot panitia naung gabe tuan rumah manang hasuhuton di laut tapi habisan di minggu sadarion Rap Roman no 70 dungi napa paton bimbingan dan arahan sian pimpinan ni Huriata HKBP upasahatamen non tu inang pendeta Deborah Purada Sinaga MTH Kepala Departemen Diakonia HKBP. Jadi songonima acara nama dohatan non alani huju kami mana perjulu nama dohata mewakili na baru majala tohonan di botonami Diakones Erni Mesalina Buruhu Tauruk sarjana agama. Shalom. Salinaya manginang shalom. Pinuji pinasanga ma Yesus Kristus Tuhatai Raja ni Huria napatol hason hita saluhutna boy pajupang di bagas joro ni debata di mingguta sadarion amanginang boy hita rap mamuji pasangapon goar ni debata di bagas mingguta sadarion huhut nama jalo tohonan hami naposo ni debata na adong dison alanii on mahami bibelfro diakones dohot guru Huria na baru majalo tohonan godangna 31 halak 12 halak mahami guru Huria 2 halak bibelfro 17 halak diakones alani ia manginang luas hamu maau pasahaton hamulateon ni rohana misaluhutna tuhita na adong dison na parjolo sahali tu opui eporus HKBP amang pendeta Robinson Butar-Butar songon pimpinan ni Huria HKBP na say toktong manangyako kami na say toktong mangajari hami jala na toktong maniroy hami saluhutna ubay na buhay hami tolhas tu ulaon sadarion na mangihut hupasahat hami dotong hamulateon ni rohanami tu amang inang puncuk pimpinan ni Huria HKBP ima amang opui eporus HKBP amang sekretaris jenderal amang kadep marturia amang kadep koinonia dohot inang kadep diakonia na say toktong maniroy hami manangako kami toktong jala mangajari hami amanginang sian mulai LPP sada sahat ro dinamajalo tohonan hami sahat ditikyon mulate ma di amanginang pucuk pimpinan nami saluhutna namangihut hupasahat hami do toktong hamulateon ni rohanami tu amang inang pandita bibelfro diakones dohot guru Huria songon dosen nami senior nami na mangajari hami di tikki na salpui di parsamean sekolah tinggi diakones HKBP sekolah tinggi guru Huria HKBP dohot di sekolah tinggi bibelfro HKBP moleate ma di saluhut pangajarion ni amang dohot inang di hami upasahat hami dotong hamulateon ni rohanami tu amang inang na makalojahon ulaunon amang inang na mangula di biro pembinaan dohot di biro personalia HKBP na mulai sian masuk ujian gerejawi hami sahat tu nama jalo tohonan sadarion sai diajari hamu do hami amang inang di sudemu se amang inang preses na adong di HKBP padita resort pimpinan lembaga
Kepala Biro dohot saluhut unit pelayanan ni HKBP inganan nami marsiajar dohot praktek salelengon. Di saluhut mentor nami huhamulation hami do amang inang disude pengajarion munai di hami saleleng di lapangan hami praktek saleleng 3 tahunon. Alani i debatama nama balason haburjon munai. Disude muse pangula nagoktiki parhalado dohot jemaat HKBP Piaraja na gabe bolahan amak di penyambutan muna di hami saluhutna hudok hami mauliate na mangihut di distrik 17 Indonesia bagian tengah dan bagian timur na niuluhon ni amang preses Pendeta Abednego Sitompul dohot di Huria HKBP Surabaya Jalan Kedongdong na makasuhuton ulaunon moleate ma di pasarahat rohanami saluhutna amang inang tarnulobi di panupahiom muna di ulaon sadarion sai debatama na mangalehon tuhamu pasu-pasuna dohot mangalehon sikat ni i asa tarpasu-pasu hita saluhutna dungi upasahat hami dongse hamulation ni rohanami tu saluhut keluarga si solhot ni roha na menopang hami tarnulobi dina tua-tua nami amang persinuan inang pangitubo mulate ma di pasahat rohanami tu hamu saluhutna disude tangyang muna disude gogo naung nilihon hamu ubay nabuy hami marsikola sahat tu nama jalo tohonan di bagasan sadarion sai dilehon debatama tu hamu gajang ni umur dohot hahipason tarnulobi ragam niak kapasu-pasu hupasahat hami mamuse hamulation ni rohanami disude hita na pungu dison sai debatama na madongani hita amanginang on mahami pangula nagoktiki di HKBP na baru majalo tohonan tanggiak ko kami asagabe pangula na burju pangula na ringgas jalagabe pangula na biar mida Jehovah asaboy hami sahat mangula tohonan nami nakining nunga takas tatangihon akka ulaon tohonan na pinasahat ni debata marhitehon pucuk pimpinan ni HKBP songon tu halak amang guru huria asagabe guru na mangajari na met-met sahat tu na matua na bertalenta di bidang musik dohot kor dohot di administrasi ni huria di inang Bibel Pro yang mengangkat derajat dan martabat anak na posobulung dohot ina di tonga-tonga ni huriata melalui pemberitaan Injil suang-songoni di halak inang diakones na melayani di bidang diakonia na memaritahon barita nauli tuaka na marsahit tuaka na marsitahonon tuaka na madele tuaka na tarilu dohot tuaka na pogos tangyak kon hami amanginang asa margogo hami dinalahu mangulahon saluhut nai asa marhitehon tohonani boy hami songon nani dok ni visi ni HKBP menjadi berkat bagi dunia sai tangyang munaima na madongani hami jala tangyang marsi tangyang kita songon nani dok ni hata ni debata di sada Tesalonika 5 ayat 17 unang masadi hamu martangyang tetaplah berdoa kerjakan apa yang kamu doakan dan doakan apa yang kamu kerjakan songon jamitan yakka partohonan naung hea tatangihon diganup akka pertikian alani i molate ma sahalinai upasahat hami tu hita saluhutna shalom Shalom. Mulatema di boto nami diakones Erni misalina hutauruk nuaing pasahat tami partikian mewakili huria HKBP Piaraja songon bulahan amak ada tapake mah partikiata secara efisien tu amang situa M Simorakir Horas madi ta salu nak. Horas. Shalom. Mauliate mak tapasahat tua dopan itu hatta
ala di bagasa kahi pasok kita saluhutna boy tapatupa parsobau tadi tonga-tonga ni mingguta sadarion parjolo sahali nahu parsanga bihami iduk ni huriata HKBP Raja opui eporus rap dohot pimpinan ni HKBP amang sekretaris jenderal HKBP amang kepala departemen koinonia amang kepala departemen marturia dohot inang kepala departemen diakonia amang inang preses HKBP amang pendeta saluhutna amang guru huria inang diakones dohot inang bilpro rap dohot sude amanami inanami nahwa holongi hami tarlumo bima tu amang inang amang guru huria inang bilpro inang diakones naung majalo tohonan di bagasa sadarion tapuji matuhata na mangalehon hahi pasod dihita jala namar mudu nguluta ubay boy tarpatu pahita sada ulaun nabalga di bagasan sadarion suak songonima nang di Huria HKBP Surabaya distrik 17 na makasuhuton ulaun di bagasan sadarion sian hami songon bolahan amak sian HKBP Pia Raja parjolo sahali tu amang inang naposon itu hatanong majalo tohona sadarion hupasahat tami ma selamat ma dihamu saluhutna tangiang nami saluhutna ka manami nanami dison ruas ni HKBP Pia Raja rap dohot parhalado ni huriata rap dohot saluhutna hitana pungudison tangiang nami tuhamu saluhutna naposon itu hani nong majalo tohona di bagasan sadarion sai di pargugu itu hatta mahamu di patau jala diurupi mahamu laho pasahaton hatan itu hatta tuganup ruas ni huriata manang di dia pehamuan non diojakon hidup ni huriata tang yang nami sai di patau tu hatta mahamu sai di pargugui ma lahu mangulahon tohonamuna hobartu naung jinahahon ni opui nakingan taringo dia ka ulaun ni guru huria biol pro doho diakones alani saula nari holan hata selamat melayani ma naboy hupasahat tami posro hamu natang yang nami madongane hamu jalatuk do tu hatai lahu mangurupi hamu diganupak kaulau muna manang di dia pe hamu diojak koniduk ni huriata tu akatikin aneng ro mauliate godang di pasahat rohanami tu huriata HKBP Surabaya distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur naung makasuhuton ulau tahun mauliate diaka upaya usaha muna ubay boy tulus ulau non doho denggan siang mulai direncanakan sahat tu na dilaksanaho di bagasan tikyon sahat matabe tu ruas ni huriata dohot parhalado ni huriata nadong di HKBP Surabaya sian HKBP Pia Raja Resort Pia Raja imana boy tarpa sahat tami di pelayanan nami sian bolahan nama HKBP Pia Raja mulutung adong akamanginang nahurang lobi masih jua-jua kita anggia tu akatikin aneng ro boy lam dumasip jala sikop akapako basio di tonga-tonga ni huriata secara khusus hami di HKBP Pia Rajaon solat nari hupasahat tami mauliate godang madihita saluhutna selamat melayani madi amanami amang guru huria nong majalo tohona sadarion inang bibil pro doho inang diakones tu hatama namang urubi hita saluhutna botima mula tema dihudata HKBP Pia Raja berhiti masih bolakir Noengo pasahat tami matiki tu distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur rak rumah amang preses dohot rombongan na binuan desi dasian IBT.
Mau lihat tema diupui porus KPP do di pimpinan nami. Nah mangalehon tu kami songon tuan rumah di penabisan di Bibel Pro Guru Huria dohot Diakones. Jala mau lihat manang di Huriat tahaka BPP Raja naboi kita bekerja sama lah patupahon dia ke acara dohot si patupahon sahak mata bini Surabaya tu hamu kamang dohot tamu kainang lumobi perhalado nang paditare sota mau lihat ma nang di hamuna sulhuna ruas ni Huriata narosian kanuk inganan nabi losongonima nang tu aka angginami Guru Huria Bibel Pro dohot Diakones tapuji matu hatai dua ronakin nahu takub sian tohonani dongan ni padita do hamu ninna tu Bibel Pro dohot Guru Huria dongan ni padita do hamu aliang gotu Diakones pangula do hamu lapatanna sikok mapamaritahon ni barita nauli doho pangula honon ni parangin adenggan di tonga-tonga ni partohonan di HKBP unang ma adong dihita ka partohonan sisada hata mahita songon nanidok ni hata ni debata di Pesalman 177 rak hudul mahita rak denggam mahita asa tarjalo hita pasu-pasu laos songon ima nang ibadah nanang tapatupa marhite Diakones asagabe terjadi ibadah yang sejati ima mengaradoti akan pinasaha ini batatu hita horas madihamu kamang dohot tamu kainang lasongonima amang pimpinan nami porus nami laos hamido songo tuan rumah alani ima na songo dia penatar patu pahami las marohamuna ima siang gogo doho pabahenan di Huriata HKBP distrik 17 IBT laos songoni doho HKBP Jalan Kedondong las marohamu kamang di nahu patu pahami akan adenggani laos uduk tusimahu johama pimpinan nami tujulu ala di tahun kesehatian hupa penguhami dopung songo jamitan niopung naki parbue di tahun kesehatian ni parbue di tang yang niopung parbue ni soso-soso niopung do aka jamitai las dorohani sa distrik lah hupa tupahon dana pensiun ala ni i adong do si pasahaton ni distrikta tu dana pensiun HKBP hujung hami mahamu pimpinan nami tujolo butima los imara sahak ni hatanami tu hita saluhuna horas madihita tidak luar biasa lah melantai dah harus mau dah susah semua margo berjuit atau sehali dan melantai dah biasa lah melantai dah ya hamu sude akar ruas ni Huriata di son do di sado portivion tung tapuji do tuhata ai du kaptor dina aka pangula do ruas di HKBP distrik Indonesia bagian timur bagasan sada setengah bulan tuk nasida pasak pilihan na tuhata sampai tu sada miliar laho pasidukon utakta tu dana pensiun songon nang hubuari nakin di jamitai sama tabi hamulation nami reses nami padita nami dot amang ketua tahun sikatian do inang sude tu ruas ni Huriata nang partohonan gok tiki nang naso gok tiki betahe di Indonesia bagian timur tangyang nami wuduton ni debatama mamasu HKBP di distrik IBT talmobi aka ruasna dia aka perjuangan mandungdung cita-cita na tibbo jala di pasu-pasu di batahamu di ulamu na siganupare laho pabakiton akayana kota di distrik Indonesia bagian timur tu aka ulaon nabui pakyon di bata gabi pasu-pasu di sude masyarakat nadong di Indonesia bagian timur songni masya kami tung lasi tutu rohanami rohani sude HKBP di pilihan muna nama cairgaon tutu hatta marsangak mebana tarpasu-pasu mamu mulu mula kemonon tu Indonesia bagian timur nasai daus ya non pos rohamuna
ingoton nami ma dengan bahasa munai asalam digohi akasilas ni roha hamu sudedisi bahenon itu hatta nama johita tulau na badiai nama johita mamastihon na ganup partohonan ni HKBP nama milihon dirina disarihon sado HKBP songoni masya kami horas madiamu horas madiami butih mak langsung Bapak Satami pimpinan kami merhiti inang kadep diakonia. Pertama sekali kita patut menaikkan syukur terima kasih kepada Yesus Kristus Raja Gereja yang Esa karena ibadah penahbisan kepada 31 orang hamba Tuhan yang melayani di Huria Kristen Batak Protestan yang terdiri dari 17 diakonis, 12 guru Huria dan 2 orang Bible Pro boleh berjalan dengan baik dan lancar. Perkenankanlah saya atas nama OP Porus Huria Kristen Batak Protestan, Amang Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia dan dari kami Kepala Departemen Diakonia mengucapkan selamat kepada ito-ito kami dan juga adik-adik kami yang pada hari ini telah menerima tahbisan dari OP Porus Huria Kristen Batak Protestan. Saya mau mengajak di minggu yang dikuduskan ini, minggu ke-14 sesudah Trinitatis, kiranya Bapak dan Ibu akan tetap mempedomani pelayanan Tuhan Yesus sebagaimana dikatakan dalam Markus 10 ayat 45, karena anak manusia juga datang bukan untuk dilayani melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya bagi banyak orang. Ada hal yang sangat kritikal yang kita hadapi pada saat ini, di mana di saat kita masih menjalani masa praktek, begitu semangatnya, begitu gigihnya kita melayani satu dengan yang lain. Tetapi sesudah kita manjalo penahbisan, kita lupa lebih banyak melayani diri sendiri daripada melayani orang banyak. Tetapi saya yakin dan percaya itu tidak demikian kepada ke-31 hamba Tuhan yang menerima penahbisan pada saat ini. Tuhan Yesus juga mengingatkan kita bahwa di dalam Matius 25 ayat 40, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan bagi salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Itu artinya bahwa kita terpanggil untuk melayani semua warga jemaat tanpa pandang bulu, tanpa diskriminasi satupun dari antara mereka, karena mereka adalah sesama. Saya begitu sedih dan terpukul ketika salah seorang yang baru saja menamatkan studinya dari teologi meminta untuk dapat melayani. Akhirnya dengan kesepakatan bersama dia melayani di salah satu lembaga yang melayani anak difabel. Di saat ditempatkan untuk tinggal bersama dengan anak difabel, dia menyerah dan ingin meninggalkan tempat itu segera karena tidak sanggup bersama-sama tinggal satu rumah dengan anak yang difabel. Itu artinya memang 24 jam. Kita harus memberikan perhatian dan juga tenaga kita untuk anak-anak yang difabel. Tetapi bagaimana kalau kita sendiri tidak mampu melayani sebagaimana yang dikatakan Tuhan Yesus? Itu artinya tanggung jawab daripada kita yang manjalo tohonan hapan di tahun, tohonan haguruon, tohonan hadiakoneson, tohonan guru huria. Hari ini juga di hari yang berbahagia, perkenankan kami menyampaikan terima kasih kepada orang tua kami yang telah 19 tahun lamanya menyekolahkan Ito dan adik-adik kami ini. Kalau tidak ikut dengan PAUD dan TK,
19 tahun, tetapi kalau ikut menjadi 21 tahun. Itu artinya beban itu begitu berat Amang Inang. Memikirkan, memberikan tanggung jawab yang terbaik supaya Ito dan adik-adik kami di sini dapat menyelesaikan studinya dan menjalo penahbisan. Tetapi hari ini beban itu tanggal. Semua letih lelah dan jerih lelah penderitaan itu hilang seketika. Karena apa yang Amang Inang doakan, yaitu yang terbaik untuk dipersembahkan kepada Tuhan, hari ini nyata bahwa Ito dan adik-adik kita sebagaimana dalam doa dan juga melalui gereja diberangkatkan, kini mereka telah berhak menyandang gelar Guru Huria, Bible Pro dan juga Diakonis. Terima kasih juga kepada Bapak dan Ibu Preses Pendeta, Guru Huria, Bible Pro, Diakonis, Parhalado, serta jemaat Tuhan dimanapun berada, termasuk pimpinan lembaga teologi yang juga telah memberikan pendidikan yang terbaik sehingga Bapak dan Ibu Guru Huria, Bible Pro, Diakonis kiranya kelak dapat menjadi pelayan yang tangguh, yang terus berjerih lelah sahat ulah tohonanmi. Terkhusus kami menyampaikan terima kasih kepada HKBP Surabaya Distrik IBT, kepada Bapak Preses Pendeta Abednego Sitompul, Bapak Pendeta Dotur Purba Amang Silain bersama Inang Sianturi dan adik kami di sini, Bapak Pendeta Silain bersama sintua kami CH Sitorus, serta semua parhalado, jemaat Tuhan yang betul-betul memberikan perhatiannya, pikirannya, terlebih materinya, sehingga pelaksanaan penahbisan hari ini boleh berjalan dengan baik dan lancar. Terima kasih kepada HKBP Piaraja Tarutung yang menjadi bolahan amak, dan memang setelah kami ditetapkan menjadi pimpinan HKBP, kita mengembalikan penahbisan kepada semua partohonan kembali ke HKBP Piaraja Tarutung, walaupun yang menjadi tuan nyonya rumah diberikan kesempatan secara terbuka kepada ke-32 distrik yang ada di HKBP. Kita juga bersyukur bahwa pada sidang raya Dewan Gereja-Gereja Sedunia di tanggal 31 Agustus sampai 9 September di Karlsruhe, Jerman, yang diikuti oleh OPW Porus Surya Kristen Batak Protesan bersama Bapak Kadep Kononia, Ketua Gereja dan Masyarakat Bapak Pendeta Dr. Binsar Pakpahan, Inang Ika dari HKBP Tebet mewakili perempuan, dan mewakili pemuda Ernisa Nenggolan dari HKBP Slipi dengan tema Holongni Kristus Mangonjar Portibion tu rekonsiliasi dohot hasadaun. Terpilih do OPW Porus Surya Kristen Batak Protestan sebagai salah satu sentral komite dari 15 orang ruas komite itu sendiri. Tentu ini semua adalah karena kasih karunia Tuhan dan juga doa Bapak Ibu sekalian. Dan juga satu orang dari bangsa kita Indonesia terpilih menjadi Presiden Dewan Gereja Sedunia dari 8 presiden, yaitu Ibu Pendeta Dr. Henriette Huta Barat Lebang dari Huria Toraja. Kita doakan karena OPW Porus juga akan segera berangkat menuju sidang General Assembly United Evangelical Mission mulai tanggal 22 September, sidang periodisasi. Kita doakan OPW Porus di tengah kesibukan yang luar biasa tetap sehat dan tetap prima. Adapun sidang Dewan-Dewan Gereja Sedunia mengingatkan kita akan kejadian yang sedang melanda dunia, yaitu krisis global, mulai dari pemanasan global, perang di Ukraina yang juga mengakibatkan kehidupan ekonomi dunia yang semakin sulit, dan banyaknya bencana yang melanda dunia akibat kerakusan segelintir orang. Oleh sebab itu saya mau mengajak kita semua
dalam rangka menurunkan pemanasan global, supaya kita melakukan penghematan di dalam pemakaian AC, terlebih dalam perjalanan yang panjang di kantor dan di rumah, mengurangi pemakaian listrik, menghindari pemakaian plastik, terlebih kepada kaum ibu, karena plastik ini sulit terurai. Tetapi kemanapun kita berbelanja, gunakanlah tas kain, karena ini akan sangat membantu di dalam kedekatan kita terhadap alam. Kita juga diingatkan untuk tetap meningkatkan pola hidup sehat dengan tetap menjaga protokol kesehatan, karena COVID-19 dengan varian lain masih bermunculan. Kita tetap mengupayakan perdamaian dunia melalui kehadiran gereja di seluruh dunia, walau saat ini kita dalam keadaan berduka, karena di tengah sukacita kita yang luar biasa, kita mengingat saudara-saudari kita HKBP Cilegon yang tidak dapat mendirikan, tidak diberikan izin membangun gereja. Tetapi kita tetap berjuang agar hal ini segera diatasi. Kembali kepada Ito dan adik-adik kami, dengan kemudahan dan kemajuan di bidang ilmu teknologi, revolusi industri 4.0, ini tentunya di satu sisi sangat membantu kita mengembangkan ilmu pengetahuan, mengembangkan keterampilan supaya memperkaya diri dengan keadaan yang cepat berubah dan berkembang. Tetapi di sisi lain ini juga sangat mengganggu kita jikalau kita tidak mempergunakannya sebaik mungkin dan bisa menimbulkan perpecahan baik terhadap kita sesama pelayan, keluarga, masyarakat, dan gereja. Oleh sebab itu, pergunakanlah kemajuan di bidang teknologi ini untuk kepentingan bagi banyak orang, tidak saling menjatuhkan. Di tengah-tengah krisis pangan yang kini juga mulai melanda, marilah kita tetap mengingat ajaran orang tua kita terdahulu, agar kita jangan meninggalkan sebutir pun makanan di piring kita karena banyak orang kelaparan. Akhirnya Bapak Ibu, kami mau mengajak kita semua, marilah melalui keragaman pelayanan yang kita miliki, kita semakin meningkatkan kepedulian kita terhadap kondisi situasi sosial dan juga memberikan pengajaran kita kepada anak-anak, remaja, dan juga pemuda, serta orang-orang yang sangat membutuhkan, karena itu yang diminta Kristus melalui panggilannya kepada kita masing-masing. Selamat menerima tahbisan, selamat melayani. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Oke. Meredeh hitang para takno baritami tu akadong apadita na mamakai baju tohonan rumah hita 70 jelata rumah parjungjung ta kiri kanan ni pimpinan di Huriata.
nyakema piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, odo haroruan ni saluhut silong leon na denggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami ma sian na nileon mi tuhami pelean nami tuho. Sajalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu mai jala ramoti. Asa uparasya kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang nisi leon-leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malom ni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala dipasaor hon madamena tutodin.